Arnaaramik ateqarpunga, Christiansen. Taava maani Qaqortumi peroriartornikuuvunga. Aasaq manna meeqqat atuarfianni naammassivara. Taava ilinniarnertuunngorniarfimmi ingerlaqqissuunga. 16-inik ukioqarpunga. Uanga ateqarpunga Jan Tobiassen, 19-inillu ukioqarlunga. Ulluinnarni Sanamut portørit sulisarlunga. 1999-imi 11. klassimi naammassivunga atuarunnaarlunga soraarummeerlunga. Taava atuarunnaarama sulilerpunga pisiniarfinni. Pisiniarfinni assigiinngitsunik suleriarlunga Brugsenimi sulilerpunga sivisuumik. 11. klasse naammassivara. Naammasseqqammerpara. Taava atuarneq nuannarivara. Ilinniagaqartarneq nuannertorujussuuvoq, taavalu utoqqatigiilluta naapittarnerput kipinnassaaq. Isummerfigisinnaavara imatut namminersulivinnissarput ukiut arlariippassuit qaangiuppata tassa siunissami iluatsissinnaasallugu. Taava aamma ilimagivara ingerlallualernerusinnaagaluarluta aamma namminersulivissagipput. Inuusuttut peqataanerisinnaapput ullumikkut malinnaanerali sunaana anguniarneqartoq, suna eqqartorneqarpalu. Amerlaqaat immaqa inuusuttut malinnaasut ullutsinni. Kisianni aamma uanga isumaga naapertorlugu soqutigivallaannginnguatsiarpaa kisianni imatut siumut ingerlaartuaarnissaq. Kisianni aamma amerlapput inuusuttut soqutiginnillutik ilaarusuttut. Aamma Inatsisartuni imaluunniit qineqqusaalernerni maannakkut malunnarnerulernikuuvoq inuusuttut, inuusunnerulaat qineqqusaartartut. Taava aamma ilaatigut iluatsillutik ingerlalluartut. Tassa ilimagisinnaavara ingerlalluarnerulersinnaasugut nammineq. Uanga isumaqarpunga aamma nammineq atorlugu ingerlassagaluarit. Taava immaqa naammagittaalliornerit isornartorsiuinerit aamma annikinnerulissagaluarpoq uanga immineq inuiaqatigiit isumatsinnik ingerlagutta. Inuusuttut tassa taamatut sunneeqataanerusinnaapput takutittarlutik. Soorlu oqarlutik siumut ingerlarusuppugut, nammineerusuppugut, taama isumartik aniatittarlugu imminut tassami. Uninngaannarnata ilaa takutikkunik, uanga aamma imaaliorusuppugut, uanga aamma ilaavugut. Taava aamma amerlaqaat ullumikkut amerlasoorujussuupput ukiumut naammassisartut soorlu ilinniarnertuunngorniarfimmit allanillu atuarfiinniit. Taava isumaqarpunga inuusuttut siunissami aamma ingerlatseqataalluartorujussuusinnaapput. Pissutigalugu ilaa ullumikkut inuuneq atuartorujussuugamik inuusuttut. Isumaqarpunga nunarput namminersulivissap piareersimavallaanngitsoq. Aningaasatigut ingerlanerliornermi. Isumaqarpunga inuusuttut peqataatilluarneqanngitsut. Peqataatilluarnerusinnaapput soorlu ataatsimiittoqarnitigut qinersisoqarnitigullu arlaatigut. Takorloorpara ima ilaqutaminnut ikiorneqarluarnissaat taavalu kommuniminngaanniit ikiorneqarnissaat. Soorlu barnevogninilluunniit atisanilluunniit nerisassanilluunniit ikiornerunissaat. Kissaatigisoq tassami. Namminersornerulissagutta kissaatigivara inuusuttut meerartaajaartartut ikiorneqarnerulernissaat. Taavalu inissarsiortunut immaqaluunniit ineqanngitsunut inuit aajusut sukkanerusumik ingerlalernissaa kissaatigivara. Tassa namminersulivissagutta. Inuusuttut ilinniagaqartut suliffissaqarnerulernissaat. Taavalu iluamik periarfissaqalernissaat neriuutigivara. Imaappunga inuusuttut sunniisinnaassasut soorlu qinigaaluarpat inuusuttoqatitsinnut sullissilluarsinnaanerusinnaasut. Aala sullissilluarsinnaassasut. Ja, imaappunga ikippallaartut saqqummertartut. Tassami piumassuseqarnerusuuppata iluassagaluaqaaq. Naalagaasuuguma ima 10. klassimi killikkaangatta A-nut U-nullu nuuttarnera taanna allanngortissagaluarpara. Ima avitsinnagit tamarmik immikkoortinnagu pikkorissusaat malillugit. Taama atuaqatigiitsiinnarlugit ima soorlu aat massakkut avikkaangata A-nut nuuttut malunnarnerusumik atuarunnaarrattarput taavalu atuarnertut soqutigiunnaarnerusarlugu. Taava soorlu ataatsimoortuuppata. Soorlu ajunnginnerusumik ingerlassagaluartut taakkua A-niittut soorlu U-llu ikioqatigiissinnaagaluarput imminnut. Taava ilikkagaat aamma assigiinnerulussagaluarput. Taavalu A-nut nuuttartut amerlanerit soorlu eqqarsartartut A-nut nuukkama ila immaqa siunissaqarpiarata ila eqqarsartarsimassapput soorlu ila GU-rsinnaanngillat soorlu taamatut. Taava ajunnginnerussagaluarpoq atuaqatigiittartuuguni. Uanga taanna aaqqissagaluarpara. Ingerlalluarnerulussagaluarpoq amerlanerit ikilissagaluarput atuarunnaartartut. Tassami ilimagaara. Taamatut ataatsimoortartuuguni. Atuagaqarnerulertuuguni taavalu ilinniartitsisut meeqqanik tusarnaarnerullutillu ikiuutaanerusartuuguni aaqqissagaluarput. Soorlu meeqqat atuarnertik nuannarisariaqarpaat. Nuannarinagu atuariarluni nuannernaviannginnami. Taava atuarneq nuannersutillugu aaqqikkusussagaluarpara. Isumaqarpunga Danmarkiminngaanniit avissaassagaluarpoq piareersimanngitsoq. Danmarkip tapertarpaatigut oqarpassuarnik. Taavalu soorlu suliffeqarfiit matoorarput Royal Greenland assersuutigalugu nunatsinni aningaasalersuisuusut. Taarsiullugu suminngaanniit aningaasanik pissanerput avissaaraluarutta. Assersuutigalugu aatsitassat isumalluarnarsinnaapput kisianni immaqa aatsaat ukiut qulit missaanni qaangiuppat. Tassa ullutsinni kisianni Qallunaat Nunaat tassa atasorujussuuvoq, Qallunaat Nunaat Kalaallit Nunaat. Taava soorlu uani eqqaaqissiakka atuartut naammassigaangat nunatsinnit. Amerlanerpaat Qallunaat Nunaanni atuariartarput. Taava naammassillutik. Kisianni ila ingerlaarnerput pissutigalugu uteqqittarlutik atuarnertut imaaliinnarlugu. Kisianni uanga isumaqarpunga ukiut arlariippassuit immaqa ukiut 20, 30 qaangiuppata Qallunaat Nunaanniit Kalaallit Nunaat avissaarsinnaasut taava nunarput nammineq ingerlalerluni. Ilimagisinnaavara aatsaat imaaliorteqarpat. Soorlu ullumikkut imaakkami nakorsiarneq akeqanngilaq, atuarneq akeqanngilaq, atuartut meeqqat atuarfianni naammassippat akissarsiaqarlutik atuarput. Aningaasaqarneq ullumikkut ataatsimoorluta isigissagit ajunngilaq. Ajunngitsutut ingerlavoq kisianni underskudeqartartut maani ajornartorsiutaartartut tusartaraluarlugit. Kisianni siunissami aaqqinneqartuuguni soorlu atuarneq ajunngilaq akeqanngippat kisianni akissarsiaat immaqa annikinnerusinnaagaluarpoq. Taama inuk imminut piumassuseqarluni atuarusussuseq naapertorlugu atuarluni anguniagaqarluni. Kisianni aatsaat aningaasatigut killeqarnerulaalerpata suna tamarmi. Soorlu immaqa imatut qujagisaavallaarnata, ila nakorsiassagit taama nammineq akileeqataasarluta. Taava aatsaat aningaasaqarneq iluamik ingerlalissagaluarpoq. Taava ilimagisinnaavara tassa siunissami namminersulivissagit tassa inuiaqatigiit akileeqataasarpata arlaannik suniaraangat ajoquteqarpata imaluunniit atuaqqinneraangata. Taava aatsaat iluamik ingerlasinnaasagaluarpoq aningaasaqarneq. Tassa aarlerisinnaavara ajortumik ingerlariataassaguni. Soorlu ila aningaasaqarneq iluamik ingerlanngippat, aqutsisut immaqa iluamik aqutsinngippata. Taava nakkaanissaq. Taanna kisima aarlerigisinnaavara. Kisianni ilimaginngilara. Ajortorujussuarmik ingerlasoqarnissaa. Ajunngilaq namminersulivissagitta naqqaninngaanniit soorunami aallartitsissaaq. Immaqa ajornartorsiuinngaatsiaq assut ukiut arlariit. Kisianni qaqiartuaarujoorsinnaavoq taava naggataatigut qaqilluni siunissami tassa immaqa ukiut 20 qaangiuppata taava iluamik ingerlasinnaalissaagaluarpoq. Kisianni tassa aarleriginerpaasinnaavara inuit imminnut piumassisaqarunnaarlutik ilaa imminut oqarfiginarneq uanga saperpunga susinnaanngilagut. Kisianni neriuuteqartariaqarpugut tamatta. Uagut sapinngilagut nammineq. Atuakkanik immaqa atuakkanik amerlisaanerusariaqarput aningaasatigut taavalu aningaasatigut atugassanik, atuarnermut atugassanik aningaasat atornerusariaqarput. Taavalu aamma ilinniartitsisunut aaqqiiniara tassami. Qanoq ilinniartitsisut ilaat napparsimakkulasarnermut. Taava immaqa akitsornerulaartuuppat akissarsiassai. Taava immaqa ilinniartitsisut iluameernerulersinnaassagaluarput. Skavi atuakkanik inissaqarnerusariaqarput. Taava atuakkat amerlanerullutik issiaviit nutaat, nerriviit nutaat. Immaqa aamma atuarfinni telefonbokseqalaartuuguni. Taanna ajornavianngikkaluarpoq. Atuarfinni telefonboks. Iluaqutaassagaluarpoq. Immaqa aamma soorlu mobiililuni immaqa tassami tiimini mobiileqaqqusaanani immaqa aamma telefonboks iluaqutaasinnaassagaluarpoq atuarfimmi. Taamatut sorsuttoqarnerani angalassaguma. Annilaangassaanga soorunalimi aamma angalarusuppiarnavianngikkaluarpunga nalugakku susoqassanersoq. Sorsuttoqarnerani angalanissara uanga nuannerunartippallaanngilara. Neriuutiginerpaavara utoqqaat napparsimaviillu iluamik ingerlalerlutik. Taavalu socialertartut annertunerusumik iluamik ikiorlugit. Utoqqaallu iluamik ikiorneqalernissaat. Annilaangaginerpaavara sorsuttoqalerpalluunniit Kalaallit Nunaat ilanngunneqassanngilaq. Neriuutigaara annilaangagalugu ilanngunneqassappat. Inatsisartut oqarfigerusuppakka namminersulivissagaluarutta aningaasatigut eqqarsarluassasut. Asuli atuipiluunnatik. Soorlu aamma napparsimaviup tungaatigut. Atuarfiit. Suliffeqarfiit. Taagussarpassuupput. Inuusuttunut uanga siunnersuutigisinnaavara imminut oqarfigisassasut. Soorlu amerlagamik atuarnermini aniinartut, imaluunniit naammassinngitsoortartut. Taava nammineq oqarfigisinnaasariaqarput, uanga sapinngilanga, imaluunniit sapinngilagut. Taava aamma ilaqutaliortinnani immaqa meerartaannginnermilinnut takorusutat anguniakkat takoqqaarlugit, naammasseqqaarlugit. Taava aatsaat meeqqiorlutik. Annilaangagara siunissami kalaallit ajortumik tassami soorlu ingerlanerluleriataassappata soorlu eqqarsaatigalugilluunniit imerajut amerlissappata soorlu massakkut inuusuttut amerlilaartukasiupput meerartaarrattut taava tamakkua iluamik perorsaasarnissat naartuersittarnerillu tamakkua aaqqitsikkusukkaluarpakka ajortorujussuarmik inerneqannginnerani. Tassa nalunngilara nunarput siunissarivaatigut. Taava aamma Tassa oqareernittut ullumikkut atuarfimmi naammassisut imaluunniit sapinngitsut amerlaqaat. Taava ilimagisinnaavara aamma inuusuttut siunissami ajunngitsumik ingerlanissaat kisianni ullumikkut inuusuttut aamma peqataatinneqarpallaanngippallaarput soorlu Inatsisartut tamakku tungaatigut. Maannakkut utoqqasaakajaanerit aqutsisuupput. Taava isumaqarpunga inuusuttut aamma sukataarlutik aamma takutissinnaasariaqarput immaqalu taarserlugit. Taakkua aqutsisuusut ullumikkut. My hope is in you. I wanna watch your spirit touch the sky. So much more we can do. My hope is in you. If you take your love and fly away, I know you'll make it through. You'll make it through. Drop your gun and go to school. Do you hear me, brother? Whoa. Wéeral sa gànnaay te nga jàngi l'école. Du xale dafay màgg. Someday we'll know just how far we can go.